Bueno, haciendo check-in aquí en el Walmart y estamos en Hurleyville, New York. Catskill Mountains. We're in the Catskill Mountains. Así que vamos a ver cómo se ven los Walmart para acá. Me dijeron que esto aquí, una vez que entren, no va a querer salir de aquí. Se va a ver si es verdad. Bueno, no quise grabar dentro de la tienda, pero acabamos de salir de Walmart, hicimos tremenda compra, ahora nos dirigimos hacia el área de otra vez donde está el campamento para bajar las cosas de la guagua y empezar a preparar el camper adentro. Así que nos montamos en la guagua. Looks almost done. So Yeah. it's not feel like the first one you picked off. Yeah. Last year, It doesn't feel last year Brenda threw a shot. She goes, when's Street gonna put up the top of that gazebo?